Адауаԥшьқәа ирҩызоу Нарҭаа рхылҵшьҭрақәа, ахақәиҭра ҳзаазгаз нагӡара шәықәзааит. Хашҭра шәықәымзааит ҳаԥсадгьыл азхы ақәызҵаз ҳарԥарцәеи ҳҭыԥҳацәеи, шьала икәабаны иаҳзеиқәзырхаз ҳҳәынҭқарратә бираҟ. Аԥсны лаша, Аԥсынтәыла, Лыхнашҭа, ужәлар угымзааит! Абзиара шәымаз, ҳаҭыр дуӡӡа зқәу Лхаа, иара убас иахьеиԥшьоу ашҭа, зегь еицаҳдыруа ақыҭа Лыхны иаҭааз зегьы, ҽаанбзиала шәнеиааит! Иахьатәи ҳныҳәатә концерт аанартәоит аԥсуа доуҳатә ҟазара, амырӡра, аӡыргара иашьҭоу, знапы иану ансамбль «Ахьышьҭрахь» алахәылацәа. Шәааи, ҳарԥылап напеинҟьарала. Ианакәызаалак афырхацәа ирылиаауан агәамчи агәаӷьи злаз, урҭ ирызкны иаԥырҵуан ашәақәа, урҭ дыруаӡәкын афырхаҵа Смыр Гәдиса. Иарбанзаалак ныҳәазаалак иацын ашәаҳәареи акәашареи. Ус анакәха, ҳарԥарцәеи ҳҭыԥҳацәеи иаҳзааргаз аиааиреи ахақәиҭреи шьа зхьыршу ҳбираҟ ҳаракны шәкәашала! Асценаҿы ансамбль «Адац». Иҭабуп, иҭабуп, ансамбль Адац. Иахьагьы уарла-шәарла акәымзар, иуаҳаӡом ансамбль ахьышьҭрахь инанагӡо ажәытә ашәақәа. Мамыжырхәаа рашәа! Аԥсны еснагь ҳаду ду рықәын ҳашәарыцаҩцәа. Урҭ ирзыркуан иреиӷьӡаз ашәақәа, ажәа ԥшӡақәа. Урҭ инрылукаауеит ашәа «Ҿырԥа, ҿырԥа»! Ансамбль «Ахьышьҭрахь». Ҩаԥхьа асцена ашҟа иаасыԥхьоит ансамбль «Адац». Ансамбль Адац иҭабуп.